Асхыс аймааның ӱлгӱлері хабазиинаң кинек палаларға ӱлӱкӱн иртіріл парды. Кибірге кір парған пайрам хазығы уян олғаннарны 20 азыра чыл пір чирде чыыпча. Пӱӱл оолах-хызыҷахтар іҷе-пабаларынаң хада Сергей Карамчаковтың адынаң спорткомплексер килгеннер. Мында оларны аймахтың пастыхтары, ӱлӱкӱн апарчатхан кізілер паза спортнаң айғасчатхан устар чылығ удурлааннар. Чыл сайын иртірчебіс мындағ фестиваль, чыыпчабыс палаларны танцы поларға, кӧмес іҷе-пабазына сығарызарға, мында чоохтазып поларға. Сурығлар хайдағ пар, піске читірерге, социальный поддержкаға че. Аннаңар иртірчебіс пу чыл, чоохтаанда, что андағ фестиваль иртірчебіс, кізілер кӧп килді. Палалар прай Асхыс аймағынаң чыыпчабыс. Фестиваль кӧк сарыннаң паза чылығ сӧстернең пасталған. Кӧзідімнер хоостыра ит сӧӧктерні хыймырадып, оолах-хызыҷахтарға спорт марығлары пасталыбысхан. 40-ха чағын пала 7 частаң пасти 14-ке теере пис ойында постарын кӧзіткеннер. Марығларда іҷе-пабалар палаларынаң пірдее халбааннар, оларға полызып, удур-тӧдір чарысханнар. Кӧзідімге холлары хомай тоғынчатхан пала чағын кізілері хурчағларны соон сӱрістіре салып, оларны алтирға хабасханнар. Паза иркеҷек меспекті ырах тастабысса, паба-іҷе соонҷа хапчыға чӱгӱр пар килче. Ідӧк нымзах спорт тиріглерінҷе табырах чазынахтирға хайди даа улуғларның полызии киректелген. Пістің мында пис марығ, ікі пос марығ пар, халғанҷылары командный. Мин иртірчем сидячий футбол. Правиланаң палалар одырчалар, удур-тӧдір сырайдаң одырчалар, 2-3 метр араларында. Оларға кирек полча мяч тутып аларға, анаң азахтаң пас пирзерге. Ол палаларның кемнің ол ниме прай киліспинче, ол марығлар иділіг, облегчённый условиялар и правилалар оларға. Мындағ кӱн піске ӧрініс сағынча. Паза паламны кӧрчем, ниме ол ит полча, хайдағ ойыннарда ол, может, участвовать итче. И, конечно, чапсых кізілерді кӧріп алчазың, палаларды кӧріп алчазың, кем хайди ниме ит полча, аны прай ибіре кӧрчебіс. Каждый чыл иртірче, сыбыра иртірчелер, и піс сыбыра чӧрчебіс, и хынчабыс чӧрерге. Пу марығлар оолах-хызыҷахтарның кӧңнілеріне кіргені харахха тың тасталған. Оларның иң чағын кізілері ідӧк уғаа ӧӧрчіліг тудынғаннар паза тусты хынығ иртіргеннер. Чыл сай иртірілчеткен ӱлӱкӱнде паба-іҷелер ынағласчалар. Олар мында учуразып, чоох алысчалар, хада пірге ол-пу сурығларны хайди пӱгерге чӧптесчелер. Ідӧк ырах парбин ӱлгӱлерзер айланарға оңдай пирілче. Олар социальный полызығ программаларынзар кірерге алай ба пасха даа сурығларҷа хабас пирерге тимделер. Праздникте постоянно чӧрерге килісче. А палаларға всегда праздник кирек, олар ӧрінчелер, пу праздникке ӧрініп килчелер. Паза мындағ ла чахсы мероприятиелер ползыннар. Паза хайди тирге, постарыбыс таа ӧрінчебіс. Марығ салтарлары хоостыра араласчыларға алғыстастығ пічіктер паза ахчалығ сыйыхтар читірілген. Кинек палаҷахтарға мындағ ӱлӱкӱннер тиктең не иртірілбинче. Олар ибдең сыхчалар, кізі аразында посты тудынарға ӱгренчелер, удур-тӧдір танысчалар. Оолах-хызыҷахтарның сағыстарында пайрамнар ӱрге халчалар. Тестегілерін чидікпин сағыпчалар. Надежда Боргоякова, Руслан Шалгынов, хабарларға.